Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, kas irugi tayo iti pinagserbisyo tayo, awisen kayo nga rod, nga kantain tayo iti hymno processional ni Kristo nagungaren. Tumakder tayo amin. Agyaman kayo iti Apo, agsipod ta isuket na imbag, agnanayon tinapudno nga ayat na. Kunangaro dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Kunangaro dagiti papadi ti Diyos, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Datayo amin. Ikununang agmarod ka nagiti amin, agbuteng iti Apo, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na.
Agkararag tayo. Apo Diyos, amami nga nailangitan, agyaman kami, ken sangsang kamay sa kami, iti daytoy nga kanito, nga agrukbab, ken nagdaydayaw, iti nasantuan nga nagan mo. Iti napalabas nga Domingo, nga inselebrar mi, iti nangina nga aldaw, Apo Diyos, na ipalagip kada kami, iti naramid mo nga sakripisyo. No kasano nga, iti laksid, ti kinamanagbasol mi, si aayat nga injayam, iti bukod mo, nga bagi, tapno agpaay nga si bibiyag nga daton para iti pakaisalakanan mi. Ket ita nga Domingo, kas iselebrar mi iti panagungar mo, Apo Diyos. Agyaman kami, apumi nga Jesus, tanagungar ka, manipod iti patay. Gapo iti daytoy, nagungar kami met. Dawaten mi nga rod, Apo, nga babaen ket dilaeng iti kaasim, babaen ka di Apo Diyos iti grasyam, agungar kadimet kada kami, iti napabaro nga pamati ken namnama. Agungar kumakada kami, Apo Diyos, iti ayat ken panangisakit iti padami nga tao. Agungar kadi kada kami iti puso, kas maysa nga agserserbiken ka. Ket Apo Diyos, babaen kadi iti napagungar nga pamati, napagungar nga puso. Maiparangarang mi kadi, iti kinapateg, iti inaramid mo nga sakripisyo. Dawaten mi nga rod, agtultuloy ka kadi Apo Diyos, nga agtaeng si magtunggal maysa kada kami. Iti daytoy nga panagserbisyo mi, dawaten mi ti panangidalan mo. Si kakaditi mangitakder, kadagiti mensahero mi nga bigat, iso nga mangibingay kadagiti sasaom. Luktam kadi Apo Diyos, dagiti panagpagdingeg mi, luktam kadi dagiti puspuso mi. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, iti padami nga tao kang runaan na iti sangwanam. Ket iti panagbiag mi, manipod iti panagungar mo, si kakadi Apo Diyos iti may daydayaw. Dagito iti dawat kararag ken pagdaydayaw mitinagan niya po ni Jesus. Amen. Si tayo amin, iti kararag nga amami. Amami nga daga sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kumati pagaryam, maaramid kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamot dito'y daga. Itdem kadakam ti taraon mi, ti inaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yag ti panakasulisog, no di katilisin na kami ti dakes. Takukwam ti pagaryam, ti panakabalin, ken ti glory ngagnanayon. Amen. Kuna tayo nga awan, basol tayo iti Diyos, alilawen tayo iti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maituto. Pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo. No kuna tayo aditay nagbasol, pagbalinen tayo nga ulbud ti Diyos, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Aramaten tayo nga rod daytoy, akanito itinaulimek apan nagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Kitno siya sinuman, dagiti adda kabailan na, ngagparintumeng, kadagiti nairanta, nga pagparintumingan. Iti sangwanan, iti tugtugaw yo, kabayatan ti inna panagkonfesar. Aramiden tayo daytoy nga daan, pandakababa o pakumbaba. Kabayatan met, itinalinaay, nga panagtuktukar daytoy organista tayo.
agkararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnumi nga iti masansan, saan ka man natulnog nga iglesyam, saan mi ngay narami ti pagayatam, linabsing mi dagiti lilinteg mo, sinupring mi ti ayat mo, saan mi nga inayat dagiti kapadami at tao. Di kam nangeg o mangeg itikis dagiti makasapul o makasapul, pakawanen na kami. Wayaan na kam ngagpaay itinaragsa ka pa nagtulnog, babaan ken Jesucristo nga Apo. Amen. Iturong nakaten ka, pala na sentinalan pagranyagem ka, drupam kanya, kapno sikati naimbag ken naragsak ngagsapa tayo amin kakabsat ken kastamat no kasano tayo nga rambakan iti naragsak ken naimbag nga Domingo iti panagungar. Kablaaw nga manipod iti kaunggan iti puso iti pamilya iti Central United Methodist Church. Nabara nga kablaaw, nga gapu kadagiti gimong, dagiti ka Ilocanuan. Ken, napudpudot paingim iti aldaw. Iti kablaaw nga gapu, iti nagan, iti nasantuan, anagan na ni Apo tayo nga Jesucristo. Isong iti daytoy ngagsapa, kabayatan din tayo rambakan kakabsat. Iti Domingo, iti panagungar ni Apo tayo, ket agragu ken agragsak tayo asang sangkamaysa. Isong iti daytoy nga kanito ket kayat tayo nga kablaawan iti tunggal maysa ken pasangbayan dagiti aggapu paydi paarna iti Isabela. Dagiti aggapu sa Matyo kakabsat mabaling kayo kadi nga tumakder. Palakpakan tayo mo't isuda dagitadan. Ken dagitoy gagayem kakabsat yak man nasalud suktat tayo no naggapuanda namanong ken ni Manang hello po naimbag ngagsapa tayo wenno bigat tayo sumangbay kayo ti sululukat arwangan iti Central ken nang runa iti silulukat nga puso dagiti adda ditoy nga Ilocano congregation. Okay, so no kasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa iti naragsak ken naimbag ngagsapa. Kastamet intayo kablaawan dagiti kakadua gagayem kakabsat. Wenno kapamati nga awan kada tayo ngem addada kadagiti pagtainganda naimbag nga bigat. Ken nang nangruna tayo kabkablaawan, dagiti kakabsat nga daan iti kabangibang nga nasyon wenno sa bali nga ili. Sa bali nga nasyon iti banger iti baybay. Kadagiti bigat palaeng kadakwada na imbang nga bigat yo wenno sapayo kakabsat. Dagiti dadduma malem na imbang nga malemyo ken dagiti dadduma rabii iso nga daytoy iti kablao mi kada kayo. Naimbag nga bigat, naimbag nga malam, naimbag nga rabiiyo asang sangkapada. Itinagan iti Central
ken kastamat daytoy nga gimong nang nangruna iti napateg ken nasantuan nga nagan ni Apo tayo Kristo. Awaten nyo daytoy ngayon kami panangkablaaw kada kayo. Ken kastamat din tayo kablaawan, dagiti kakabsat, nga simbang bay, iti panagkasangay da, wenno aldaw, iti kalaysada. Ket no man pa'y sankon nga may saan nga basahin ngem adda kadagiti screen tayo, makita yo dagitoy nga kakabsat tayo, nga isuda, iti agkasangay, iti daytoy nga lawas, ken dagiti anak na nga simbang bay, iti aldaw, iti kalaysada. Isu nga, kastamat to kasano iti kablaaw mi, iti naragsak ken naimbag nga bigat, kasto iti kablaaw mi kada kayo, narambak, naragsak, naimbag nga panagkasangayo kakabsat. Ken kastamat iti aldaw, iti kalaysayo. Ken isarsarunomi, dagiti kidkid daw mi, ken kastamat dagiti karkararag mi. Nga sapay kuma, tani Apo Dios, nga isumanen iti nangipaay, kada kayo iti baro nga biyag, baro nga tawen, ket iparikna na pay, iti naan-anay na kaadana, ken panangalalwad na kada kayo, kabayatan, iti panangdaldalyasat yu, daytoy nga baro nga tawen, nga impaay na kada kayo. Kung nangarod iti Ingles, happy birthday and happy wedding anniversary. Itinagan, daytoy nga gimong tayo, adtoy kami nga makipagmaymaysa at makipagrambak kada kayo. Amen. Kaya't kulaan nga may pagkaamu kada tayo o kada kayo kakabsat, gaputa nagsublin iti at least 90-100% nga attendance tayo, iti daytoy nga tayo kalpasan iti 2 nga tawen nga pandemya. Ket kakabsat, isubli tayon iti gagangay nga intayo panag-offering. Iti kahit nga sa uwan, iti pang-building fund or offering para kadagiti ipaaramid, wenno paaramid, iti iglesia tayo. Ket isubli tayon nga malpas man iti 2 nga tawen nga awan iti kastoy nga offering tayo, ket mangnamnama tayo laeng no anya dagiti ni nairanta, idipay, dagiti nababati nga pondo tayo, isuter aramaten nga pang tartarimaan dagiti na perperdi iti iglesia tayo. Isungay tata kakabsat ket kayat ko nga may pakaamu kada kayo, iti panawen, iti panagyaman, italikudan itani programa yo, idaton nyo ko natay to, idaton nyo dagiti pagkapulo karkari sagsagot, ken datdaton agraman iti para kadagiti paaramid, kasapulan iti iglesia tayo. Daytoy iti building fund offering. Tapnon mamaminsan laeng iti yaay tayo dito'y sangwanan kakabsat. Uray tadamet na specify dita ni sobre nga dadagiti sangwanan iti tugtugawyo. Si kayon iti mangisurat, mangikurit no anya ti pangipanan nyo dagita ni offering yo wenno datdaton nyo. Ngem saan nyo kumangaliplipatan kakabsat, ngaykan tayo iti para kadagiti paaramid iti iglesia tayo, ket dayta iti building fund. Tapnon iti kasta, nakalpasan iti manungatawen, ket adu dagiti patarimaan tayo. Kas kuma iti pastoral house, dududwa pa laeng dayta, ket dayta ket agbalin ko mga 5. Ken kastamot daytoy building tayo, ken adupay nga masapul nga ipatarimaan iti board of trustees tayo. Isu nga kakabsat, daytoy nanumo nga pastoryo, ket tumawawag kada kayo. Ipaay tayo dagiti rumbeng para ken kuana, ken iti iglesia na.
Ken kastamat kayat ko kakabsat nga may pakaamupay kada tayo nga ado dagiti masapul nang nangrona no kasano tayo nga bumadang iti mission tayo. Iti mission tayo, iti rosaryo, kas iti gagangay nga inak ipagpakaamu kada kayo, ket malabit nga inton umay manen nga maudi nga Sabado, iti daytoy nga bulan, ket mangit patulod tayon to manen, dagiti groceries, ken kastamat dagiti ni mabalin nga ibadang tayo, iya mission tayo di rosaryo. Ket umawawag manen daytoy nanumong pastoryo, ket no anyaman dagiti kayatyo mabalin nga may badang wenno may tulong, kas mandeta wenno in kinds. No idi ket anda pay mangayaw-awat ti bagas, noodles, may sa karton nga sardinas, adamit mangayawat ti kas apang nayon iti pondo iti sentral nga 10,000 Daytoy nga 10,000 kahit kulaeng nga malawalawagan kada kayo ket magudwa-gudwa daytoy ti 50 wenno 50 a pamilya. Manunga gasot nga rod iti nagyan ajay bitbit wenno supot 210 lang. Anya ja 210 ti magatang na. 2 kilo nga bagas. May isa nga supot nga kagud 2 kilo nga asukar ken kape anya pay. Ajay to 200 din. Isu nga dagiti badbadang yo kakabsat kidakkel nga tulong tadayta. Iti maysa nga gapuna daytoy nga misyon tayo ijay Rosario Batangas ket na organisan akas local church. Amen. Ket inton umay nga Mayo 24 o 5 aging gana ti 26 isunto ti pannakasangay iti annual conference tayo ket ipresentan to daytoy nga misyon nga kas local church into noon Mayo. Isong pagyamanan tayo ken Apo kakabsat kadagiti badbadang yo nga kas iti panangipangulo daytoy nanumo nga pastoryo iti outreach committee. Si tayo nga Ilocano iti adaan gagar wenno nangipangulo daytoy nga outreach tayo. Isong ano dapay kakabsat mabalin nyo nga daton nyo pa wenno sagsagot nyo ket mabalin nyo pa nga ipan wenno ikurit ita yanta sobre ket mabalin yon tulat nga iulog madamdama. Ken kastamat kakabsat no kasano tayo nga intayo panakipagmay maysa iti aramid iti iglesia tayo ket itatay iti NCCP ket at nabuangay nga sunrise service iti bantayog iti dagiti bayani iti EDSA isu nga kastoy iti bilang tayo taado kadagiti kakabsat tayo nga napan ijay nakipagmaymaysa iti sunrise service ngem amok launay nga iti kaaduan dagiti membro tayo nga Ilocano ket nagawid da kadagiti probinsyada. Ket daytoy iti maawatan tayo kakabsat December Holy Week dagitoy kastoy iti galad iti tunggal maysa ngem agyaman tayo iti presensyayo iti daytoy nga kanito ket adulat tamet sumobra pay iti bilang iti antim-ima tayo ken iti saksaka tayo. Dayta nga iti pagyamanan tayo ken Apo Dios nga isu manlubot tayo. Amen. Tangarod kakabsat ibasa kada kayo iti epistola tayo nga masarakan iti umuna nga Korinto iti 10 ket 5 nga kapitulo manipod iti 10 ket 9 aging gana iti 20 ket 6 nga bersikulo. Kastoy ti kunana. No agpaay laeng iti daytoy abiyag tinamnama tayo ken Kristo ket awanen sa bali
Datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti amin a tao ditoy lubong. Ngem iti kinapudno na, napagungar ni Kristo kas umuna abunga ken pamatalged a mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Takasta iti yaay idi ti patay gapo iti maysa a tao. Kastoy tumet ti panakapagungar dagiti natay. Kas iti ipapatay ti amin a tao gapo iti panakipagmaymaysada ken ni Adan. Kastamet ti panagungar to ti amin na tao, gapu iti panakipagmaymaysada ken ni Kristo. Ngem tunggal maysa iti batang na, umuna ni Kristo, kalpasan na dagiti tattao na, inton tiyempo ayaay na. Ket umayto ti panungpalan, pukawen to ni Kristo ti amin aturay, amin apan nakabalin ken bileg, ket yawat nanto ti pagarian iti Dios Ama. Tamasapul nga agturay ni Kristo agingga ang maparmek ti Diyos ti amin akabusor na. Ni patay ti maudin to akabusor ang maparmek. Tumakder tayo amin kakabsat, kadagiti adaan kabailan da nga tumakder. Iti pakasarakan, iti banghelyo tayo, iti daytoy ngagsapa. Ket masarakan iti panangisurat ni Lucas, iti kapitulo 24, manipod iti umuna nga bersikulo aging ganati 12, akastoy iti kunkunana. Iti umunang aldaw iti lawas, nakasapsapa na pandagiti babae iti tanem ket intugot da dagiti bangbanglo ngin sagana da. Nadanunan da ana ituladen ken naikaten ti bato anang sera iti ruangan ti tanem. Isu asimrek da ngem di da nasarakan ti bangkay ni Apo tayo Jesus. Nagtaktakder da sadyay amas daaw gapo iti daytoy. Pagamwam nagparang iti sibay da iti dua lalaki an makasisirap ti kawesda. Iti napalalo buteng da, nagdumog da, ngem kinuna dagiti lalaki kadakwada. Apay aberbero kanyo dagiti natay ti tao as ibibiyag. Awan ditoy tanapagungaren. Lagi penyo nga idi adda idiay Galilea, imbaga na kada kayo masapul amayawat ti anak, ti tao kadagiti managbasol, mailansay ti krus, ketagungar iti may katlo nga aldaw. Nalagip dagiti babae ti sinauni Jesus. Pimanaw da iti tanem ket napanda impadamag amin dagitoy kadagiti 10 maysa nga adalan ken dagiti daddo mapay akakaduada. Da Maria Magdalena, Juana ken Maria, nga ina ni Santiago ken daddo mapay a babae iti nangipadamag kadagitoy kadagiti apostoles. Ngem pagarup dagiti apostoles a nagsarsarita laeng ti imbaga dagitoy babae ket dida namati kadakwada. Dagitoy iti sasaon ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapay ti biyagapo, ama ipay ito'y kararwan. As panang ted mo diyay, den at baybay, kadagiti tao ano na.
Domingo, nagpakada dagitoy nga choir tayo, pastor. Agi-record kami tayo no Domingo ket adu ti awan kada kami. Nagiti kaadwan na, nagawid da kadagiti luglugar da. Iso nga iti nabuya tayo, akas iti naisingsingayan nga kanta iti koro ket recorded. No mampay kasta, saanen nga adayo kadagiti kapanunutan tayo, no mampay nagsublin iti level 1, iti kasasaad tayo, ket adu pay laeng dagiti agam-amak nga umay makigimong nang nangruna iti adan saksakiten ti pagpagida. Ngem no mampay kasta, pagyamanan tayo ken Apo, taadda ka ken addanak ken makipagmaymaysa tayo, itin tayo panakigimong. Agkararag tayo. Iti daytoy nga kanito, o Dios, adtoy kami manen nga umay iti sakaanam wenno iti sangwanam, adumawdawat iti parabor mo babaen iti sirib. Nga isu, o Dios, ipaay mo iti daytoy nanumo nga adipen mo, nga isu nga agsao kadagitoy nga anak mo. Ket sapay ko man, no anyaman, dagiti kayat mo, o Diyos, nga ipadanon, iti tunggal maysa. Lukatam nga rod, dagiti laplapayag, ken kastamit kaungan iti puspuso. Tapnon maendingan nga nalaeng, dagitoy akayat mo. Ket masalimit-metan mi, dagitoy nga sasaw, tapnon addanto kered, ngin kami maaramat iting kami panakipagranget iti daytoy nga lubong. Tapod nula unay nga iti sasaom, ket man nakabalin apudpudno. Weno Apo, idaton mingarodken ka, italek mingarodken ka, daytoy nga amumi apamuspusan, no kasano kami, o Dios, nga agrukbab iti sangwanam, itinagan ni Jesus. Amen. Kayat ko pa'y nga intayo pasangbayan, na ito'y kabsat tayo nga adda kada tayo manen. Ni kabsat na General Bagasin, ayan. Kaya nagiti pamilya, takderda po, ayan. Ayan. Amuyo kakabsat, da ito'y nga kabsat tayo, kat hindi na minsan, diyak lang nga nga bulan di adaman ito yan. Katimbaga na pastor, nag-file na iti candidacy for mayor doon sa Sanchez Mira. Ket ikar-kararagan mediken, ingana itata ikar-kararagan tayo daytoy akabsat tayo. Tadaytoy, ti maysa nga pagpanpanakal tayo, akas maysa kadagiti kabsat tayo. Iso kada kayo kakabsat, aging gana ti umay nga eleksyon, manipo di tatta. Nagkararag kayo, iraman nyo daytoy, akabsat tayo, General Bagasin. Amen. Amuyo kakabsat at dadagiti pannao tayo nga Ilocano. Nga kunkuna tayo, Jack Pati, Jack Kita. Diyak lang amo no manong nga daras yung naaramat dayta nga pannao, Jack Pati, Jack Kita. Ta iti daytoy a pannao kakabsat. Adumet kada tayo ti saan nga umanamong. Apay, wanata no saludsudek kada kayo. Mamati ka kadi nga adda Diyos. Wenno mamati kayo kadi nga adda angin. Ket saan nyo met nga makikita.
O, di awan manen, di yan tapos iti, siyempre, iti sungbat tiyo, wan, mamati kayo. Ngem saan nyo nga nakita? Kastamat, dagiti na iyanak abulsek kakabsat. Saan da makita no anya iti adda, iti aglawlaw da. Ngem kaaduan na dagitoy patpatsyenda, when mamati da. Tapod no, launay nga ado dagiti banbanag, ken pamuspusan, ken kapadasan. Tapnon patsyen iti maysa nga banag, uray pay no santayo anakita daytoy. Kas iti daytoy a pasamak, iti panagungar ni Apo tayo nga Hesukristo. Amuyo iti upat nga nangisurat iti Ebanghelyo, kas kuma ni Mateo, Marcos, Lucas, ken Juan. Ket agsusurot dagiti panakaamuda no anya iti napasamak ken siya sino dagiti napana nasapa iti tanem ni Apo tayo nga Jesus. No man pay adda dagiti nagdudumaan da basit. Kas kuma ni Juan, may sa tinaramat ng anagan, Maria. Ni Mateo, kastamat, may sang anagan, ti naramat na, Maria Magdalena. Addan apelyido na. Wenno addan nayon na. Daytoy binasa tayo nga ni Lucas, ket makita jay ni Maria Magdalena, ni Maria nga ina ni Santiago, ken kastamet adda kadwanan ni Juana. Ngem ni Marcos kasjay met, umanamong iti maysa nga mapana babae anapan iti tanem ni Apo tayo Jesucristo iti nasapaket ni Maria Magdalena. Ken adamanin sa balinganagan Salome. Ken Maria nga ina ni Santiago. Dagitoy adda basit nagduduman dagiti nagnagan, malabit nga iti maysa kadakwada ket sa andan nga insurat no siya sinno dagitoy dadduma. Ngem numampay kasta kakabsat. Addaman basang kabasit nga pagdudumaan, ngem may samot iti turong dagiti ni panagkunkunada. Nabayagan na panawen, adu natawtawan iti naglabas. Kitamu tayo launay nga adun iti nang panaknek, babaan iti kapadasan, tauray si kakensya ket pudnua si bibiyag ni Kristo iti biyag tayo. Amen? Iso nga dagiti agkun ko na, kakabsat, ururayan da iti iyaay ni Kristo. Diyak lang amo kada kayo na igingga tatakit ururayon nyo pa iti iyaay ni Kristo. Iti may kadwa ka nga iyaay na. At ito yung popular na termino, the second coming of Jesus. Iti saludsud ko, na panan na kadi, apay ngor urayam. Ado dagdag kun ko na, ijay langit. Asidod to'y, ti langit. Ado ti mga ibagbaga, tumangad di jay nga to. Ngayon iti pudpudno ko na da, iti langit, ket isudya pagarian ni Apo, ket saan dayta nga pagarian ni Apo.
dita pusom. No kasta nga rod, no dayta nga urayan tayo nga kunkunayo ket agaddan kadagiti puspuso yo. Apay masapul pay kadi nga urayem ket adda nga roden dita. Nga sisbibiyag ni Kristo nga isu ti addaken ka ken adda kanyak. Tadaytoy ti pudpudno nga kapadasan tayo na si bibiyag ni Kristo nga isuna ti mangi papaay iti pudpudno nga rag o ken ragsak. Ta isuna nga rod ti agari ken agturay iti pusoyo ken pusok. No kastoy man kakabsat iti kapadasan iti kaaduan na kadatayo. Ket saan nga may limeng nga aginggana itata adupay dagiti saan amamati a nagungar ni Apo tayo nga Hesus iti tenga dagiti patay. Tadaytoy iti kinapudno na kakabsat ket kayat ko nga maawatan nyo nga nalaeng daytoy. Awan ti serserbina iti panagtutuok, iti panagrigrigat, iti ut-ut, ken ipupusay ni Apo tayo nga Jesucristo, no awan iti panagungar. Awan serserbina, iti panagtutuok, panagrigrigat, ken ut-ut, ken iti pupusay ni Apo tayo nga Jesucristo, no awan iti napasamak, nga kastoy nga kunkuna tayo a panagungar. Ta iti panagungar kakabsat ket isu iti mangiparparangarang ti kasasaad iti tunggal maysa a tao. No man pay matay iti daytoy nga lubong, no laket di mamati kenkwana adda panagungar iti sabali nga biyag. Biyag nga agnanayon iti sidong ni Apo tayo nga Dios. Ket daytoy ti kalkalikaguman iti amin at tao, daytoy a biyag, biyag nga agnanayon. Isu nga daytoy nga pasama kakabsat adda masapul ken maipalagep kada tayo nga inaramid dagiti babae a nadakamat iti nagnaganda iti daytoy nga ebanghelyo. Umuna, naadanda iti gagar ken riget. Anya ti adal nga makita tayo iti daytoy. No dapanggep mo masapul nga damit gagar ken riget mo. Adu kada tayo kakabsat at dalaing panggapda ngem awan iti gagar ken riget da. Apay kayat ko tagsimba, kayat ko ti mapan makigimong. Anya nga tanga oras ti gimong ti Ilocano, 9:30. Apo, kakabsat ko. Palpaliiwag no ka. Agtakdera kitang gana malpas ti Ingles, aging gana iti vesper. Ni apad dakat ta. Awang ka di Ilocano. Pastor, hanak na naraeng. Awanin ti gagar lang yung adapanggap na. No dagagaryo kakabsat na ito iti yunay ko no nadumakin bagat. Awam mo ti aramidim nga sabalag sukat kan abagat. Taalangan nga si kapay laing iti maudik at adalangar taabay mo data simbaanin. Ala po. Dagitoy nga babae kakabsat adda-anda iti gagar ken reget isu nga parbangon pay laeng. Mapandan kitaen ni Apo tayo Jesucristo
iti tanem nga isot nakipunpunan na. Iso nga no kayat yo kakabsat ma-encounter. Kayat yo nga makaden na ni Apo tayo nga Jesucristo. Nang nangrona iti bigat wenno aldaw iti Domingo. Dayta nga regat yo, dayta nga gagaryo. Ket maaddaan iti pudpudno nga rag-o. Ta makita yo no anya dayta nga panggepyo. Umay kayo, itinasapa. Saan kayo nga malilate? Saan kayo nga mawan? Takas tayo tinapasamak ni Tomas. Hindi simbrek ni Apo tayo Jesucristo. Iti silid. Nga isuda, nga dayay dagiti ni alagad. Wenno dagiti ni buybuyot na. Awan idi ni Tomas. Idim pada magdadatoy ni Apo. Imay kada kami. Saan nga nakaawat ni Tomas iti bendisyon. Awan nga rod. Jakpati jakkita. Isu nga no kayat mo iti umawat iti nananay nga bendisyon ni Apo. Dayta nga panggep ket masapul nga maddaan iti gagar ken reget. May kadua. Masapul nga naynayunan tayo dayta nga gagar. Tapnon maddaan tayo iti pamati. Saan nga nakita ni Jesus? Tayo din simbrekdan iti nakaitaniman na. Awan nakita da. Ngem adadwa nga anghel nga nagibaga kadakwada. Anya ti sapsapulin nyo, iti tengay tinatay, iti nagungar. Nagungaren, taday ito iti pakamuna kada kayo idipay. Isu nga dayta, nga banag, nga isu, nga imbaga kadakwada. Dagitoy nga babae remwarda, ket agap apura, anapan ng ipadamag. Tapudpudno kakabsat nga namati dalaunay ang nagungaren ni Kristo. Isu nga itikastoy nga paspasamak masapul nga maipakita tayo nga rod. No kasano daytoy nga Kristo ket agbibiyag kadagiti kaungan wenno iti bibiyag tayo. Tadaytay ti pudpudno nga pamati tayo nga iti Kristo nga isu iti biyag tayo ket agbiyag kadagiti puspuso tayo. Si bibiyag ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Mamati ka kabsat. Akas kadagiti babae numan pay saan da nga nakita, kastamat kang ka. Hamo nga nakita, ngem babaen iti pamati, mamati ka. May katalo, iti panagdardaras, nga mangipadamag. Saan laeng gayam kakabsat nga umdas, yeriget ken gagar ken pamati. No awan iti panaggaraw wenno aramid. Tadaytoy mati bagbaga kan kanay ni Santiago nga patay iti pamati nga awan aramid na. Isu nagitoy nga babae nga daan ti gagar na mati ket dayta nga pamati da nga ni Kristo, ni Apo tayo nga Jesucristo kat nagungar, kat iti panangidardaras da, nga impadamag daytoy. Isu nga iti saludsod nga kankanayon, mamin anom kadin nga impadamag, dayta nga pamati nga inawat mo,
ken Jesus nga isu na ket si bibiyag. No saan mo pa'y dahi tangay padamag kakabsat iti karubam. Tanagrigat nga makita iti biyag iti maysa nga mamati nga mapan iti adayo nga luglugar ngem di karubana ket saan nga mamati ken kuana. Dahi tatiga po na nga di baon ni Apo Jesucristo dagiti adalan na kayo di Jerusalem. Ijay Judea, ijay Samaria, ken iti sulsuli iti aming nga lubong. Iti kayat na nga saawan, awan kada tayo ditoy iti mapan di Jerusalemen. Ta iti Jerusalem kakabsat, no anya nga lugar ti ayanda. Ti kayat na nga saawan, anya nga lugar ti ayan mo, tapnon ipadamag mo dayta nga napinda sa damag, umuna iti pamilyam. Awan tayo, ijay Judea, ngem iti Judea saklaw. Saklaw na, iti Jerusalem. Ti kayat na nga saawan, di community. Deta ti Judea, kenya tayo itata. Karuba tayo. Ken iti Samaria, kunana, dagiti Samaria, saan tayo nga kapamati. Dagiti sabali nga pamati. Iwaragawag tayo iti asi, parabor. Ken iti dungo ni Apo, ken iti panagungar na. Ken iti sabali pa'y nga luglugar. Dayta ti kayat na. Nga iparangarang, nga iti panangidardaras tayo, nga ipadamag, babaan taadaan tayo iti reget ken pamati. Dayta iti makita kakabsat. Wenno makita tayo iti pasamak nga isut na aramid ng nangruna kadagiti babae. Ken iti kamaudyanan na. Kakabsat daytoy nga paspasamak. Allukuyen na tayo nga rod amin. Si tayo, allukuyen na tayo. Nga no anyaman iti kapintasan nga aramid nga isut impabaklay ni Apo kada tayo. Ket iti intayo panangid daton iti biyag tayo. Tapnon daytoy nga biyag maaramat ket adu iti agpamati. Tas ikangarod iti nalukoy wenno naallukoy iti kastoy nga paspasamak nga ni Apo Jesus ket pudpudno nga si bibiyag itapusom ken iti biyagyo. Kabsat, saan ka nga ron agtaktak, ipadamag tayo iti napinta sa damag. Ni Kristo ket nagbiag kadagiti puspuso tayo. Amen. Agyaman kami, Pastor, iti mensahe ti Apo, ket madaydayaw isuna iti panangusar naman yan ken ka, nga mangibingay kadagitoy. Itangarod kakabsat, iti panawen, iti panagyaman, idaton tayo, dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot, ken datdaton agraman iti para kadagiti paaramid akasapulan iti iglesia, apagyaman, bayat makankanta iti himno, ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar, bayat iti panagkararag. Maawis met dagiti agtarigagay nga mga ramat iti online banking, ket mabalin tayo iti agidaton, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church nga naiparang kadagiti screen tayo. Tumakdyat tayo nga rod kakabsat, kaskantain tayo iti himno, ti panagyaman ken panagdisipulo. Ni Kristo ti
pagsemyak at dito'y daga. Urayan niya't kunata, tao am sisibiyag na. Makitak ti asin na mangekuti mekna. Kan kanayon nga at dato'y sibay ko. Si bibiyag ni Jesus ibiyag ita. Kuy-kuyugin ka sa unak narikot pagnaan. Si bibiyag tapno ni salakan na. Damagem no apayam mo. Agtaeng to'y puso. Makitak ti asin na iti ang lawlaw ko. Keturay kumapso takawan pagdanagan. Amok nga idalan nak iti bagyo ken biyan. Domteng tuti aldaw nga panangang sublina. Si bibiyag ni Jesus bibiyag ita. Kuy-kuyugin ka sa unak narikot pagnaan. Si bibiyag tapno ni salakan na. Damagem no apayam mo. Agtaeng to'y puso. Agragsak tayo ngaron iti panagkankanta. Ipukaw tayo pananagayaw hawaning kanap. Isu tinamnamaken, isu tulong tayo. Managayat na imaken na asin. Si bibiyag ni Jesus bibiyag itan. Kuy-kuyugin ka sa unak narikot pagnaan. Si bibiyag no ni salakan na. Damagem no apayam mo. Agtaeng puso. Wena po, pudno lang unay nga si bibiyag ka, kadagiti puspus mi. Tanay matangan launay kadagitoy nga anak mo, nga daanda iti reget, at daanda ti pamati. Ket dahit nga pamati kan regeto, apo isungarod nga dada iti sakaanam. Ta dumawdawat iti pamarabor mo, ta iti inda panagruar iti daytoy nga pagtaingam. Masauda kadagiti karubada. Ken kastamet na kitipadada. Weno apo maaramid dagitoy nga banbanag. Gaputa si kati agtaeng kadagiti puspuso da. Adtoy kami o apo nga may ken ka ngagdaydayaw. Nga daan panagyaman. Iti gundaway. Kan kastamet o Diyos iti karadkad. Agraman dagitoy nga datdaton wenno sagsagot a pagkapullo. Nga daytoy o Diyos iti mangiparangarang wenno mangipakita. Nga dagitoy nga anak mo nga pinagtalkam ket pudno launay nga mapagtalkanda.
Isu nga ron nga itibiyag, dagiti parparabor nga isut imparukpok mo kadakwada. Ket alwadam nga rudpay, O Diyos, ken at addapay nga bendisyonam dagitoy. Tapnon dagitoy nga anak mo, addan maramat da. Nga makabadang iti glaciam. Makabadang o apo iti misyon wenno ti ministeryo ni Kristo. Akas bunga iti panagpamati da. Wenno apo, bendisyon nam nga rod iti pampamilya dagitoy nga anak mo. Addaman kadagiti sidsidong da, ken kastamot dagiti awan kadakwada ta addadat sabsabali nga luglugar, sabali nga nasyon, nga ujayo apo ar-aramiden da dagiti pagsapulan da. Alwadam met iti bibiyag da. Ken kastamet, O Diyos, iti pampamilyada wenno si bubukal a pampamilyada ket ipaayam nga rod iti nananay nga ayat. Repetem ti ayat ni Kristo, numan pay agduduma dagiti talugading, ngem may maysa iti panggep, may maysa pamati, may maysa nga ayat, may maysa nga Dios a nadungo ing kami pagserbian. Agyaman kami kadagiti anak mo nga pinaraburam iti kered ken salunat. Dagiti anak mo, O Dios, nga nakapasar dagiti examination nang nangrona iti bar exam adu dalaunay, O Apo. Ket pagyamanan mi tasika iti nang ipaay iti sirb kadakwada ken nang patungpal dagiti pangpanggep iti pampamilyada. Agyaman kami, Apo. Agyaman kami kadagiti anak mo nga pinaimbag mo, O Dios. Kadagiti ni saksakiten da. Numan pay adupay dagiti agpalpalaeng, adupay, O Dios, dagiti awan ti pigsada nga umay kada kami. Ngem mamumila unay ken mamati kami launay. Nga babaan iti panakabalhin nga dakulap ni Apo mi nga Jesucristo. Isagid wenno kuldingen na laeng daytoy ket mapukawan dayta nga sakit. Amumi launay, O Apo, nga adu ko dagiti kakabsat mi iti agkasapulan iti kastoy. Isu nga itinagan ni Jesucristo dagitoy iti pamati mi aglaeng dalaunay. Ken kastamet dagiti gundaway, O Apo, nga impaay mo nang nangruna daytoy nga kabsat mi. Ngagngay-ngayangay ngagserbi iti pagilyan mi. Iti pamilya daytoy nga anak mo wenno ti anak mo nga ni General Bagasin adda ti sangwana mo, Apo. Agpagpakumbabakeng ka ken mangnamnama iti parabor mo nga ikam ti gundaway na. Tapnon, O Dios, maipakita na pay no kasano dayta nga reget, dayta nga pamati ken dayta nga panagayat mo ket isunto ti maipakita na kadagiti kailyan na. No ikamiso na ti gundaway, O Apo, dakkala pa kay dayawan iti iglesia mi. Dakkala pa kay dayawan laun unay pay dayta naagan mo. Bendisyon nam dayto nga anak mo ken kastamet. Dagiti pamilyada ken dagiti makinarya nga isu, O Dios, masapul nga may pakam itinagan na. Agyaman kami ti tunggal maysa nga datoy kada kami dagiti sangsa nga ilimi. Sika nga rudo, Dios, iti agtaed og talinaed kaditi puspuso da. Ket ipapadas mo kadakwada pay tinananay nga raguken ragsak kabayatan iti inda panang dadalyasat manen iti baro nga biag ken baro nga tawen nang nangruna dagiti simmangbay iti panagkasangay da ken kastamet iti aldaw iti kalaysada. Bendisyonam dagiti aldaw da, O Apo, ken iti tawtawen nga isumanen nga daldalya sa atin da. Ket no anyaman
iti kasapulan da ken dagiti keddeng da kenyam o kiddaw da kenyam ket ipaay mo nga rod. Kas kumay ti kiddaw mi nga dumet dagiti anak yu pay o apo nga kasapulan iti pagsapulan da. Adu dagiti anak mo nga kasapulan iti pamarabor mo ken pamateg mo gaputa dada ti sabali nga lugar ket masapul da iti talna ken kapya nga aggapuken ka. Wenno apo ammo milaun unay dagiti paspasama iti kabangibang nga nasyon tamumi o Dios iti pannakabalin mo ken dayta nga pannakabalin o apo adda dagiti nasyon nga gugubat adu dagiti marigrigatan isungay daw dawat mi ti pamateg mo kadakwado apo nga sikay ti mangwanwan iti bibiyag da ken mangisalakan kadakwada. Kasta mo ti iglesia mi o apo idaw dawat mi nga sika nga rod iti maadda ken sika o apo iti agtaeng kadagiti kaunggan iti puspuso mi tapnon maipaay mi o apo iti rumbeng iti iglesiam ken kastamet no kasano kami nga pinaraburan daytoy met iti maipaay mi nga parabor kadagiti abuyot mo ken kastamet iti misyon mo. Isu nga iti tunggal maysa o apo nga daditoy nga damawdawat iti parabor mo ken kastamet no anyaman iti sireb nga gapuken ka iti umas asideng eng kami panangpili o Dios dagiti pagtugawen nga isuda tagpangulo kadagiti pagpagilyan mi ken nang runa daytoy o Dios nga ilimi a Pilipinas. Sika iti mangipaay manglawlawag kadagiti puspuso mi ken kadagiti ulo mi no anya wenno sino iti kayat mo nga ibotos mi. O Dios namnamaen mi iti natal na ken naparabor nga eleksyon inton umay nga Mayo 9. O Apo, agyaman kami digiti sarsaritam, agyaman kami iti tunggal maysa nga adda kami. Itinagan ni Apo mi Jesucristo dagitoy iti kiddaw mi. Amen. Ti ama ken anak ko man ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangruna, di langit ken di dagat. Kakabsat ko ken na ayatek idaunay, intayo nga rod, lakamen wenno awaten. Itinananay nga bendisyon ni Apo Dios nga da sa dilangit. Iti ayat dungo, ken iti kankanayon nga panangsalaknib wenno panangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken kastamet ti kaadda iti nasantuan nga Espiritu na, nga isu iti mangalalwad, ken isu iti mangipaay kada kayo ken kanyak. Iti pudpudno nga ayat, pudpudno nga rag-o, ken iti pudpudno nga si bibiyag nga ni Kristo, ket sukumay iti madda kadatayo, ita, ken iti agnanayon nga wani inggana. Amen.